السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله وكفى، والصلاة والسلام على رسول الله النبي المصطفى وعلى آله وصحبه ومن اقتفى. أما بعد، قال سيدنا علي بن أبي طالب رضي الله عنه: الإمام على أربعة دعائم، على اليقين، وعلى الصبر، وعلى الجهاد، وعلى العدل. Tomatoa malebbiki, saudara-saudara malebbiki, jamaah subuh ke-20 bulan suci Ramadan. Makkedawi pangulutta Sayyidina Ali radhiyallahu anhu, "Al-imamu arba'atu da'aim." Iyaro naseng teppe'e tettongngi ri eppae aliri, berdiri di atas empat pilar. Nomoro siddi, alal yaqini. Pilar yang pertama adalah keyakinan. Yakinpi tauwe nariaseng mateppe. Naseng pangulutta Ali. Kega yaseng yakin, jamaah yang dimuliakan Allah, yasengnge yakin singkerru'na atitta. Toddo puli. Iyaro toddo puli naseng tomatoatta riolo, makkanrepi paku jembatang. Seppipi nalara, iya lesse, iya polo. Jadi ku lesseki pole okko ATK ewe, keyakinangnge poloki. Riaseng yakin, jamaah yang dimuliakan Allah. Yakin ini naseng anre gurutta, tellui polena. Tellui polena. Tellui assalenna. Nomoro siddi, kita yakin karena ada informasi. Pura yengkalinga. Iyarega pura ibaca. Intinna pura yaggurui. Sehingga kita yakin. Pada-padanna irissengngi makkada, yakingngi makkada, iyaro cani'e pabbura. Semua orang yakin ini. Makkada iyaro cani'e pabbura. Kenapa dia tahu? Kenapa dia yakin? Karena ia pernah mendengar orang berkata seperti itu. Pura to nabaca. Akkibo'e, pura nagguru akkesikolae, dan lain sebagainya. Inilah tingkatan yang paling rendah. Nasenni anre gurutta ilmul yakin. Keyakinan yang diperoleh berdasarkan ilmu yang kita miliki. Pede makurangi pangissengetta, pede madodong itu keyakinangnge. Pede matanre paddissengetta, pede matanre keyakinangnge. Iyaro saba'na riwajikengngi mattuntu paddissengeng untuk menambah keyakinan. Maka Nabi Muhammad sallam, "Al-imanu huwal yaqinu kulluh." Itu teppe'e yakin maneng lise'na. Yakin maneng palise'na jaji. De to mappuasa narekko de to yakin. De to massempajang narekko de to yakin. Narekko massempajakki de to yakin, berarti kacio-ciomi. Narekko mappuasaki na de to yakin, berarti kacio-ciomi, jamaah yang dimuliakan Allah. Nah, iya teppe'e harus berdasarkan keyakinan. Kemudian yang kedua, jamaah yang dimuliakan Allah, polena yasengnge keyakinan, pura naita mata. Pura irita na to yakin. Baranna denre ro cani'e. Pura irita, engka silessuretta malasa, cani'mi nainung natappa sau. Irita mata, engka buktinna. Sehingga kita yakin bahwa benar-benar madu ini adalah obat mujarab. Kenapa? Karena ada buktinya. Pura irita. Jamaah yang dimuliakan Allah. Ini tingkatan kedua. Nah, ero pakkitatta idi, to mateppe'e jamaah yang dimuliakan Allah, bisa melihat dengan mata kepala, bisa melihat dengan ainun basirah, pakkita mata ati. Pakkita mata ati. Na iya pakkita matanna ulutta biasa mabbelle. Na iya pakkitana matanna atitta, insya Allah tongengngi pole ri Puang Allah Subhanahu wa Ta'ala. Inaro saba'na narekko to katulu-tulu. Siapapun yang bermimpi melihat Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, maka Nabitta, "Faqad ra'ani." Naita tongekka iyatu. Karena yang melihat bukan mata kepala. Jamaah yang dimuliakan Allah. Tania. "Fa inna syaitana la yatamassalu bi." Setangnge tidak mampu untuk menyerupai saya. De nulle setangnge pasinrupa-rupai alena sibawa Nabitta Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Yang ketiga, jamaah yang dimuliakan Allah, yakin karena pernah mengalami. Engkana pengalamanna. Alena pura minung cani, nasau. Bukan hanya ceritanya orang. Bukan hanya melihat saudaranya yang sakit, tapi alena na pura rasakan. Awe, naseng gara-gara iyami tu cani winung. Nausau. Maka dia yakin sekali bahwa madu itu adalah obat yang mujarab. Inilah tingkatan yang paling tinggi. Jamaah yang dimuliakan Allah. Naikia, meskipun keyakinan yang diperoleh dengan pengetahuan saja, purami yengkalinga, purami ibaca, dianggap pengetahuan keyakinan yang paling rendah, tapi itulah keimanan keyakinan yang paling menakjubkan. Mappabengnga-bengnga. Inaro teppe keyakinan paling mappabengnga. Nabitta puadai. Bahkan orang yang imannya seperti ini, jamaah yang dimuliakan Allah, keyakinanna de' nengka nitai, de' nengka narasakangngi, purami nengkalinga, purami nabaca, namateppe tongeng-tongeng. Maka Nabitta itu adalah saudara saya. Silessurenna Nabitta itu. Maka Nabitta, "Saya rindu kepada saudaraku." Makkeda sahabat, "Bukankah saya ini saudaramu, ya Rasulullah? Kami ini saudara-saudaramu." Maka Nabitta, "Bukan. Kamu adalah sahabat-sahabat saya. Sahabatku mi iko." Makkeda sahabat, "Niga ni pale silessuretta, ya surona Allah Ta'ala?" Makkeda, "Iyaro silessurekku naseng adalah umatku di akhir zaman setelah kalian, setelah sahabat. Mereka beriman kepadaku, tapi tidak pernah melihat saya." De' nengka nita Nabitta Muhammad sallallahu alaihi wasallam, naikia mateppe'ki ri Nabitta Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Iyaro silessureng Nabitta, silessureng magi Nabitta. Rasulullah mengakui. Tidak pernah kita lihat Rasulullah. Magampang tu, Pak. Sangat gampang mencintai orang yang pernah kita lihat. Irita kedo-kedona. Irita batena mappake-pake. Irita batena mabberekkada. Kita gampang, kita suka orang ini karena orangnya baik. Nasaba irita. Kita melihat dengan mata kepala, bahkan kita bergaul dengannya, kita merasakannya sendiri. Maka kita cinta kepadanya. Kita percaya dia orang baik. Tapi Nabitta, engka tau pura mita Nabitta langsung, jemaah yang dimuliakan Allah? Kecuali lewat mimpi yang pernah diberikan aga senna hadiah oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Tapi kenapa kita cinta? Itu artinya kita yakin makkeda iyaro Nabitta suro tongeng-tongeng riutus ri Puang Allah Subhanahu wa Ta'ala ri lebo'na iyewe lino. Maka kita iman, iman umat akhir zaman adalah iman yang menakjubkan, mappabengnga-bengnga naseng Nabitta Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kata Nabitta, siapakah orang yang imannya paling menakjubkan? Entani sahaba'na. Niga na tau teppe'na mappabengnga-bengnga. Makkeda sahaba'e, tentu teppe'na malaeka'e. Makkeda Nabitta, bukan. Bagaimana malaikat tidak beriman? Dena makanja teppe'na, sementara mereka di sisi Allah Subhanahu wa Ta'ala. Macawe ri Puang Allah Ta'ala. Makkeda sahaba'e, kalau begitu, para nabi dan rasul, ya Rasulullah. Nabi sibawa suroe. Makkeda Nabitta, tania to. Bagaimana nabi dan rasul tidak bagus imannya? Dena marilaleng teppe'na, sementara wahyu turun kepadanya. Turungi wahyu. Nabi-nabi dan rasul, jemaah yang dimuliakan. Makkedai sahaba'e, ku makkutu pale, kamilah sahabat-sahabatmu, ya Rasulullah. Sahabatmu pena makanja teppe'na. Makkeda sahaba'e, tania to. Makkeda Nabitta, tania to. Bagaimana kalian tidak beriman? Kalian bergaul dengan saya. Muita suroe. Engkau menyaksikan wahyu turun. Engkau menyaksikan dengan mata kepala mukjizat yang terjadi. Engkau melihat bulan terbelah. Muita maneng mukjizat-mukjizat engkaewe napaturu Puang Allah Ta'ala, masse ri nabiewe, masse ri suroe. Makkeda sahaba'e, kalau begitu siapakah, ya Rasulullah? Makkedai Nabitta, umat di akhir zaman. Umat setelah kalian. Mereka melihat, hanya melihat Al-Quran. Nabacami Akorangnge, naggurumi Akorangnge, namateppe. De nengka nitai. De nengka nita turung Akorangnge. De nengka nita mukjizat Nabitta Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Naikia mereka punya keyakinan, keimanan yang luar biasa. Ina riaseng teppe mappabengnga-bengnga naseng Nabitta Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Hadirin hadirat jamaah subuh yang dimuliakan Allah. Nah. Pilar yang kedua, purana al-yakin. Nah, sebelum kita masuk ke situ, jemaah yang dimuliakan Allah, iyaro idi pengissengetta, paddissengetta, naseng anre gurutta pa usul fikih ewe, eppai tingkatanna. Engka riaseng al-yakin, ilmu yang mendatangkan keyakinan. Engka to yaseng ilmu yang mendatangkan dugaan, zannun. Engka to yaseng syakkun. Engka to yaseng wahmun. Ero eppai tingkatanna idi paddissengetta. Iyaro yasengnge ilmu yang mendatangkan keyakinan, inaro denre. Ya, engka buktinna. 100%. 100%. Kondisi ilmu kita itu yakin sampai 100%. Dega akuranna. Engka to yaseng zannu. Yaseng zannu dugaan, praduga, tapi tidak sampai 100%. Tapi di atas 50% sampai 99%. Matana i cedde keyakinannya dibanding tidak yakin. Nah, matana i cedde. Pada-padanna jamaah yang dimuliakan Allah, makkadaki iyero yanu, niga senna, ambo'na yarega indo anakta, jamaah yang dimuliakan Allah, dega ku bolana, dega ku bolata. Makkutanaki ri wija-wijatta, makkada, "Kegi lo emma'mu?" Makkedai wijatta, "Noi ri pasae." Lo ri pasae. Makkeda topi ro seddie lo masigi'e. Duang rupani. Naekia nasaba iritai wettue, nappi tette 10 bara'na ele, maka kita menduga dengan kuat, maka tidak mungkin lo masigi'e iye. Mesti lo pasae. Tapi belum 100%. Wedding jaji lo masigi'e. Tapi narekko rita wettue, kadaki deje lo pasae. De lo masigi, mesti lo pasae. Enaro yaseng dugaan. Tapi tidak sampai 100%. Pada lona narekko marellungi. Marellungi jamaah dimuliakan Allah Subhanahu, mabolongi, maboloni ellungnge. Kita mesti menduga, makkeda melo bosi. Tapi tidak 100%. Nasaba wedding jaji de nabosi. Tidak yakin 100%. Enaro yaseng zannun. Engka tu yaseng syakkun, 50%. Jamaah dimuliakan Allah. Ini yaseng ragu-ragu. 50% benar, 50% salah. Pada-padanna narekko to massempajang. Duang rakanni ga yarega tellung rakan. Syakkun itu. Nesa ragu-ragu. Yarega to pura majjenne. Poleki bolata, nalo masigi'e, puraki majjenne, lettuki masigi'e, tau makkedaki, puraka gemmettu yarega na de. Ragu-ragu na itu, syakkun. Bagaimana menyikapi seperti ini? Jemaah dimuliakan Allah. Kita harus kembali kepada keyakinan. Aga keyakinatta? Yakikki pura majjenne. Narekko yakikki pura majjenne, maka akkatennini itu puraki majjenne. Jangan kembali kepada ragu-ragu. Nasaba itu ragu-rague tania paddissengeng. De diterima ri agamata. Makkutoparo pemeng narekko genne'i aga senna to massempajang duang rakaga yarega tellung raka. Aja talai tellue, ala duae. Narekko menreki rakaat ketiga itu. Rakaat ketiga. Jadi yala pemeng menre rakaat ketiga, jamaah yang dimuliakan Allah. Jadi kembali ke yang paling kecil. Nah, enaro yaseng yakin. Hadirin yang dimuliakan Allah Subhanahu wa Ta'ala. Yang kedua, terakhir. Yang terakhir adalah al-wahmu. Yasengnge wahmu, asumsi. Asumsi. Yaseng asumsi, de gaga buttinna. Tapi tuli yasengngi makkoro. Pada-padanna siruntuki bali bolata. Siruntuki bali bolata, de manna macawa-cawa. Tamakkedaki, "Ai, nabacciki kapa ya bali bolaku." Wedding jaji siruntuki de nitaki. Jamaah yang dimuliakan Allah. Perhatiannya lain. Sehingga kita menyangka bahwa dia membenci kita. Padahal buktinya tidak besar, tidak nyata. Jamaah yang dimuliakan, ini sewaham. Semuanya ini tidak diterima di dalam ilmu agama. Yang kedua, tiang iman adalah as-sabru, asabbarakeng. Jamaah yang dimuliakan Allah. Iro Nabitta Muhammad sallallahu alaihi wasallam, imamu ahli sabar. Punggawana sininna tau sabbara. Ada lima nabi disebut ulul azmi. Pangulutta Nabi Nuh, pangulutta Nabi Musa, Nabi Ibrahim, pangulutta Nabi Musa, pangulutta Nabi Isa, sibawa Nabitta Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Iro lima yaseng ulul azmi. Magi nariaseng ulul azmi? Nasaba iro asabbarakenna melebihi nabi-nabi dan rasul yang lain. Luar biasa asabbarakenna. Tapi namun demikian, Nabitta na degaga cok tanre asabbarakenna. Imamu ahli sabar. Pada bulan Ramadan ini, jamaah yang dimuliakan Allah, dan setiap bulan Ramadan-Ramadan yang kita lalui, seakan-akan makkeda Puang Allah Ta'ala, "Saya ingin hamba saya yang beriman memiliki sifat sabar sebagaimana Rasulullah Muhammad sallallahu alaihi wasallam." Pada Tuhan Nabitta Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Naujiki Puang Allah Ta'ala. Makkeda purani ro, makkeda mateppeka ri Puang Allah Ta'ala. Maka dia sudah yakin, makkeda engka paccallana Puang Allah Ta'ala, engka jancinna Puang Allah Ta'ala suruga. Melo simojiki Puang Allah Ta'ala, makkeda sabbara muki ga yarega na de. Ternyata selama 12 jam, jamaah dimuliakan Allah, mappammula mompona pajjarengnge, lettu labuna essoe, naujiki Puang Allah Ta'ala, tahangi anremu, tahangi inummu, tahangi nafsumu. Dan alhamdulillah, buktinya banyak yang berhasil. Syariatna banyak berhasil. Tidak main-main. Tidak gampang itu menahan lapar. Tidak gampang menahan haus. Apalagi anu halala. Tapi mega berhasil. Buktinna, megangngi to mappuasa, to massempajangngi. Yakkatte-katte moto manre subuh, Pak. Naekiya napura manre subuh matinroni. De nassempajang subuh. Iyapa naoto melo piasara. Lebih banyak yang puasa daripada yang sholat. Padahal narekko irite sussana, lebih masussai mappuasa dibanding massempajang. Seakan-akan Allah ingin membuktikan bahwa kamu mampu untuk bersabar dalam ibadah yang seberat ibadah puasa pun. Kenapa sholat tidak? Magi sempajangnge de, padahal sholatlah yang menjadi puncak ibadah kita. Itu sempajangnge puncakna pakkasiwiatta. Jemaah yang dimuliakan Allah. Sininna pakkasiwiangnge, sininna pakkasiwiangnge, puasa, sekke, haji, dan ibadah-ibadah yang lain adalah tangga-tangga menuju kepada Allah, mendekat kepada Allah, taqarrub kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala. Naekiya sempajangnge mi riaseng miraje, jemaah yang dimuliakan Allah. As-salatu mi'rajul mu'minin. Sempajangnge mirajena tau mateppe'e. Ayaseng miraje, tangga. Addeng mato. Addeng itu yaseng miraje. Jaji narekko massempajakki, maka addekki menre ri Puang Allah Ta'ala. Semuanya taqarrub. Tapi sempajangnge mi yaseng miraje. Pada tau lona Baitullah. Sininna masigi'e, bolana maneng Puang Allah Ta'ala. Ka'baimi engkai Masjidil Haram, yaseng Baitullah. Padahal Baitullah bettuanna bolana mato Puang Allah Ta'ala. Inilah hebatnya yaseng sempajang, jamaah yang dimuliakan Allah. Tapi kenapa kita lupa ini? Kenapa kita lupa? Puang Allah Ta'ala ingarangi. Pakai itu asabbarakemmu wettu mappuasa, wettu massempajang. Pakai massempajang. 10 mi menne. 5 menne narekko dua rakang. Jamaah yang dimuliakan Allah. Sayangnya setelah 12 jam, jamaah yang dimuliakan Allah, narapini magaribi, yallupai maneng asabbaraketta 12 jam. Makkabo-aboki manre. Kola yolota, kola yanre to. Onde-onde yolota, onde-onde yanre to. Loli siki to manre palekko iti, to manre si palekko iti. Gangkanna tidak, bukannya sehat. Engka to pura mappuasa, jamaah yang dimuliakan, menre kolesterolna. Padahal as-saumu siha, itu puasa kesehatan. Magi na malasa? Nasaba iyaro asabbarakenna 12 jam tidak bisa dimanfaatkan selama 5 menit, 10 menit wettuna mabbuka puasa. Silalona takkalupa ye, jamaah yang dimuliakan Allah. Okkoniro monro nakkeda anre gurutta Imam Al-Ghazali, "As-saumu ruba'ul iman." Iyatu puasawe seperempat dari iman. Seperempat. Nasaba de gaga pakkasiwiang, jamaah yang dimuliakan Allah, yang tidak bisa, tidak ada kesabarannya. Sabbarapi najaji. Iya ku teppe'e, itu sabbarae, ulunna teppe'e, ulunna. Kepala dari iman adalah kesabaran. Jamaah dimuliakan Allah. Iyana meloe, akkatenningnge, narekko to melo, to messu matu ko ramalangnge, memiliki kesabaran. Jamaah yang dimuliakan Allah, terutama dalam menjalankan ibadah-ibadah kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala. Yang ketiga dan yang keempat, yang terakhir, jamaah yang dimuliakan Allah. Nomor tellu, wa alal jihadi. Yasengnge jihad, berjuang bersungguh-sungguh. Mattongeng-tongengpi najaji nariaseng mateppe. Berjuang. Berjuang, pada lona narekko to maggalung, yarekko to mabbalu akki pasae. Depa namellang essoe, loni galungi. Loni pasae. Depa tallesu, jamaah yang dimuliakan Allah, narekko barana labu essoe. Berjuang asenna itu. Berjuang. Bersungguh-sungguh mattongeng-tongeng. To majjenne, to mattongeng-tongeng. Mappuasa mattongeng-tongeng. Massempajang mattongeng-tongeng. Narekko de to mattongeng-tongeng, berarti de sempurna teppe'e. Dan yang terakhir, jamaah yang dimuliakan Allah, al-adalu, seimbang. To makkasiwiang seimbang topa najaji. Tidak boleh al-gulwu, tidak boleh berlebih-lebihan. Seimbang pa. To mappuasa seimbang. To massempajang seimbang. Kita tahu ada waktu untuk keluarga, ada waktu untuk ibadah. Itu yaseng teppe, jamaah yang dimuliakan Allah. Insya Allah, narekko empat dari pilar yang disebutkan oleh Pangulutta Ali bin Abi Thalib ini, maka sukkuni tu bateta, insya Allah, pajokkai rukun iman yang telah digariskan oleh agama kita. Narekko makkui bateta e, jamaah, pajokka, insya Allah, riasani to mateppe, tongeng-tongeng, mappabengnga-bengnga teppe'na, Naseng Nabitta Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Hadanallahu wa iyyakum ajma'in. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.